berdiri diam menanti sayap yang terbang tenang. Ayah bukan hanya pengamat awan, tapi sahabat burung yang berani melawan. Angin mendatang arah yang tak pasti, dengan merpati ia temukan arca oren. Melangkah perlahan, memandang tinggi tanpa beban. Di atas lembah, di bawah bintang, merpati menari, dunia pun tenang. Tak perlu kata, tak perlu suara, hanya langit sayap dan rasa. Di lengkung angkasa, dia berdiri, mata tertuju pada burung yang meliuk lari. Manuver indah pada lukisan, seolah waktu ikut tertawan.